mayibe nani. Masithandaze. Thixo ongamandla onke, ekutyhileke kuwe zonke iintliziyo, isaseka kuwe yonke iminqweno, ongenako nokufihlelwa nto, hlambulula iingcinga zeentliziyo zethu ngokuziphefumlela ngomoya wakho ingcwele, size sikuthande okufezekileyo, silidumise igama lakho lingcwele ngokulufaneleyo, ngaye uKristu inkosi yethu. ongamandla onke, ngamandla omkoxela bongaphanyaniswa makabe nenceba kuthi asixole izono zethu asikhulule kuzo asiqinise asomeleze kokonke okulungileyo ngoyesu Kristu inkosi yethu amen. Masithandaze. Cawe yesibini yonyaka Lent, page 167. Bawo ngamandla onyana wakho phambi kokuba eve intlungu emnqamlezweni, watyhilwa kubungangamsha obukhulu. Siphe ukholo silandele uzuko lwakhe, siqinise siwuthwale umnqamlezo kwangaye uyesu Kristu inkosi yethu amen. Thixo ngamandla onke omnaphakade ungatshiyo nanye into oyenzileyo, oxola izono zabo bonke akukho ngenyaniso, dala phambi kwethu intliziyo ezintsha ehlambekileyo, size sithi sizilela ngoyimfanelo izono zethu, sibuvuma ubudwayi bethu, sizuze kuwe unguthixo wenceba yonke, ukukhululwa nokuxolelwa kanye ngoyesu Kristu inkosi yethu amen. Isifundo sokuqala kuYeremiya chapter 18 uqalela ku verse 18 yokutsho ku20. Bathi ke yizani siyile iqhinga kuYeremiya, ngokuba awuyi kuphela umyalelo kumlungeleli necebo kwisilumko nelizwi kumprofeti. Yizani simbethe ngolwimi, singawabazeli indlebe amazwi akhe onke. Ndibazele indlebe wena Yehova, live ilizwi lababambelene nam. Kuya kuvuzwa ngobubi na esikhundleni sokulungileyo, ukuba bawumbele isihoko nje umphefumlo wam. Khumbula ukuma kwam phambi kwakho, ukuba ndithethe okulungileyo ngabo, ukuba ndibuyise ubushushu bakho kubo. Liveni ilizwi lenkosi. Ithobele kum indlebe yakho, khawuleza undihlambule. Ngokuba ulwalwa olomeleleyo nenqaba yam, yiba ngumkhokheli wam, undithundeze ngenxa yegama lakho. Sendibityelwe mpela njengomfi ongasakhunjulwayo, sendinjengexasi. Kodwa ithemba lam likuwe Nkosi, ndithe unguThixo wam wena.
ngesandla sakho undisindise ngenxa yenceba yakho. Nkosi mayibe nani. Phulaphulani iindaba ezilungileyo zivakaliswa kuMateyu ongcwele isahluko samashumi amabini uqala ukufunda kusahluko seshumi elinesixhenxe. Makuvukiswe uKristu umsindisi wethu. For benefit yabo abangazi kakuhle, Matthew chapter 20 verse 17 to 28. Ke kaloku enyuka uYesu esiya eJerusalem wathabatha abafundi abalishumi nababini bodwa endleleni wathi kubo, niyabona siyenyuka siya eJerusalem, waye unyana womntu uyakunikelwa kubo ababingeleli abakhulu nababhali. Baya kumgweba ukuba afe bamnikele kuzo intlanga ukuba zidlale ngaye zimtyakatye zimbethelele emnqamlezweni, athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Ngelo xesha kweza kuye unina wonyana bakaZebhedi enoonyana bakhe equbutha ecela into kuye. Wathi ke yena kuye, uthanda ntoni na? Athi kuye, yitsho baze abo banyana bakho bobabini bahlale omnye ngasekunene kwakho omnye ngasekhohlo ebukumkanini bakho. Uphendule ke uYesu wathi, aniyazi into eniyicelayo. Ninakho na ukuyisela indebe endiza kuyisela mna, nibhaptizwe ngobhaptizo endiza kubhaptizwa ngalo mna? Bathi kuye, sinako. Athi kubo, okunene indebe yam niyakuyisela, nobhaptizo endibhaptizwa ngalo mna niyakubhaptizwa kwangalo, kodwa kona ukuhlala ngasekunene kum nangasekhohlo kum asikwam ukupha ngako, kophiwa abo kulungiselelwe bona nguBawo. Bekuvile ke oko abalishumi babacaphukela abo bazalwane bobabini. Ke kaloku uYesu babizele kuye wathi, niyazi uba abaphathi beentlanga bayazigagamela, nabo bazizikhulu benza ngegunya kuzo, ze kungabi njalo ke phakathi kwenu nina. Esukuba engaba mkhulu phakathi kwenu, makabe ngumlungiseleli wenu. Nokuba ngaba ngokuqala phakathi kwenu, makabe ngumkhonzi wenu. Kwanjengokuba unyana womntu engazanga kulungiselelwa, weza kulungiselela, nokuncama bomi bakhe bube yintlawulelo yokukhulula abaninzi. Yivangeli kaKristu le.
kwintshumayelo yanamhlanje ndiza kuthi ukukhonza ebukumkanini bukaThixo, serving in the kingdom of God. Kwivangeli sekufutshane nesiphelo sobulungiseleli bukaYesu kukwiveki ezimbalwa phambi komnqamlezo. Endleleni yakhe eya eYerusalem ubizela bucala abafundi bakhe aze abaxelele oko kuya kwenzeka. Umfazi kaZebedi, unina kaYakobi noYohane, uza kuYesu noonyana bakhe aze abe nesicelo. Akaqonda uba uYesu uthetha ngemizekeliso. Umama ukholelwa ukuba kukho ubukumkani bexesha elizayo lozuko, imbeko namandla. Akacela uzuko kuThixo kodwa ucelela yena nentsapho yakhe. Ucela into elungileyo kodwa ngezizathu ezingezizo. uYesu uthi kuverse 22, aniyazi into eniyicelayo. Ninakho ukuyinyamezela intlungu endiza kuyiva mna. Bathi ewe. Athi uYesu, ningayisela indebe yam kodwa nguThixo ogqibayo ukuba ngubani oza kuhlala ecaleni kwakhe. uYesu wayethetha ngendawo awayeza kuba kuyo xa ethweswa isithaba njengokumkani exhonywe emnqamlezweni. Abo basecaleni kwakhe bengabenzi bobubi, amabhada amabini. This is what honor looks like. Kunye nendlela isihlalo esibukeka ngayo ebukumkanini bamazulu. Ayisositulo esintofontofo samandla kunye nentlonipho elindeleyo, ayiyi soft life. Sisihlalo esiphansi. Ngabantu abagwetyiweyo abaya kusela endebeni. Abo bavumela uThixo ukuba abe nendlela yakhe, kunye nabo bamela uThixo against the crowd. Abayazi into abayicelayo kuba basaqabisa bebeka phambili oko ihlabathi likuxabisayo nezinto ezibeka phambili. To be part of God's rule and reign, kufuneka uthathe unqamlezo nezinto ezihamba. Abona bantu babekekileyo ebukumkanini bamazulu ngabo babulawayo, abo bancama yonke into, baphulukane nayo yonke into. They are those who are least respected and honored. Abokuqala baya kuba ngabokugqibela, abokugqibela babe ngabokuqala. Xa abafundi bengazange bakuvuyele oko kwakuthethwa ngunina kaYakobi noYohane, uYesu wathi, niyayazi ukuba ezintlangeni abo balawulayo banobukhosi, nabo bazizikhulu zazo benza ngegunya. Athi ku-26, kodwa ke ze kungabi njalo phakathi kwenu. Into ekhangeleka ngathi kukuthotywa emehlweni abantu eyayikubethelelwa kwakhe emnqamlezweni yaba kukuphakanyiswa kwakhe. Oku kuthetha ukuba kufanele silahle izinto zehlabathi ezibeka phambili, sehle sihlambe iinyawo zabantu ukuze sithathe isikhundla sesicaka. Unyana womntu oza kuzukiswa uthi akezanga kulungiselelwa kodwa uze kulungiselela. uYohane wokuqala chapter 3 verse 16 uthi, inkqu yothando siyibona kule nto yokuba uKristu anikele ubomi bakhe ngenxa yethu. Ngokunjalo ke nathi sifanele ukuba sibunikele ubomi
bethu ngenxa yamawethu. Ufuneka sincame ngenxa yabazalwane nodade bethu, sithandane sibakhonza. Nansi ke intsingiselo yenzila ukuncama. Ebukumkanini bamazulu, abokugqibela baya kuba ngabokuqala, nabokuqala babe ngabokugqibela. Ngaphambilana kwesisahluko sobukumkani, sichazwa njengomphathi wezindlu owaya kuqesha abasebenzi kwakusasa esidiliyeni sakhe. Kwathi ngentsimbi yothoba wabona amadoda abahambi edolophini engaqeshwanga, wabaxelela ukuba baye kusebenza esidiliyeni. Wenze njalo nasemini emaqanda nangentsimbi yesithathu emini. Ngentsimbi yesihlanu ngokuhlwa wabuyela edolophini, apho wafumana abanye besamile, wabuza ukuba basamele ntoni, bathi akukho mntu baqeshileyo. Wabathumela esidiliyeni ukuba baye kusebenza. Emva kokuba begqibile ukusebenza, wayalela abaphathi ukuba babahlawule. Wathi kufuneka baqale ngabokugqibela ukuqeshwa ukuya kwabokuqala. Abaqeshwe kuqala banomsindo ukuba bonke behlawulwa ngokulinganayo kodwa besebenza iiyure ezahlukeneyo. Umphathi wathi, thathani into besivumelene ngayo. Ndikhethe ukuhlawula wonke umntu ngokulinganayo. Ndingenza nantoni na ngemali yam. Wabuza ukuba kutheni ninomona kuba mna ndinesisa. This shows us again the great reversal. Abokuqala baya kuba ngabokugqibela, abokugqibela babe ngabokuqala. UYeremiya yena usibonisa ukuba akusoloko kulula ukukhonza ebukumkanini bamazulu. UThixo uthumela uYeremiya kubantu bakwaYuda nabaseYerusalem, abaxelele ukuba ingozi isendleleni ukuba abalungisi ubomi babo. Ubizelwe ukuba athethe amazwi angathandekiyo, ngoba abantu kwakufuneka baphendule ngobomi babo. The consequence was stepping on people's toes. Ubomi bakhe uYeremiya babubukhulu kunaye. Bubukhulu kuneminqwelo yakhe kuba babumalunga nomsebenzi kaThixo. Wabizelwa ubomi bomsebenzi kaThixo ehlabathini. God also calls us to challenging missions, be it in the church, at home, in the workplace. If we want to be part of God's kingdom in heaven, we need to say yes to his mission. Abantu ke bamala uYeremiya, okuthetha ukuba bamala uYehova. Benza iyele naye. Wathi uYeremiya kuYehova, khawubaphulaphule abantu ondithume kubo. Ubuza uYehova ukuba ndibuyekezwa ngobubi na ngokwenza okulungileyo. UYeremiya uphosa zonke izinto ezimkhathazayo kuThixo. Ucela ungenelelo lukaThixo xa izinto zibheka kwelinye icala. Ebomini bakho cela uThixo kuba athathe indawo yakhe. Shiya zonke iingxaki zakho kunye nabo bakugwebayo kuThixo. Vumela uThixo ajongane nemeko yakho. Let God deal with your situation. Kukho intetha ethi sukuxelela uThixo ukuba zinkulu kangakanani ingxaki zakho. Xelela iingxaki zakho ukuba mkhulu kangakanani na uThixo. Thixo ufuna abancinci nabadala emsebenzini wakhe wobuthixo. Into ekufuneka siyenze kukuba sithi ewe kumsebenzi wecebo lakhe. NgoYesu Kristu